Юрий Антонович Шрейдерлы сетісны Коми Республикаса Геройлысь ним. Боец медводдза лунсяньыс пырӧдчӧ спецоперацияӧ. И кыдзи тыдовтчӧ, сійӧ бура асьсӧ петкӧдлӧ тыш косьясын. Буду стремиться, чтобы этому званию соответствовать. Вот. А так это большая заслуга всех парней, с которыми я знаком в зоне СВО. Это и разведчики, и десантники, и пехотинцы. Вот. С теми, с кем я вот эти почти 2 года вместе. Вот. Это не только моя заслуга, это заслуга всех. Республикаса Юралысьлӧн администрацияын нимӧдісны специалистъясӧс, кодъяс пуктӧны республика сӧвмӧдӧмӧ ыджыд пай. На лыдын военнӧй, полицейскӧй, мездысь, бурдӧдысь, велӧдысь да культураын зільысьяс. Ставныслы налы сетісны канму наградаяс. Тшӧтш и Надежда Пипуныровалы, коді уджалӧ медшӧр медсестраӧн республикаса клиническӧй больничаын. Наши пациенты в надёжных руках. У нас высокие профессионалы, специалисты среднего звена. Мы это доказываем из года в год, участвуя в профессиональных конкурсах. Я горжусь своей профессией. Я горжусь, что среди нас есть такие профессионалы. Владимир Уйба пасйис: талун тайӧ залас чукӧртчисны йӧз, кодъяс тӧждысьӧны чужан му да ас войтыр вӧсна. Дорогие друзья, жители Республики Коми, вы, уважаемые друзья, главное достояние нашего северного края. Вы — гордость и слава Республики Коми.